Бисмиллахир-рахманир-рахим. Имам Бухарис далийна долу хьадисехь Делан Элчано боху, алейхиссалату вассалам: «Оцу лаьтта букъа тӀехь цхьа а Делан лай ма вац Ӏуьйренга волуш. Оцу хӀора Делан лайна Дала стигалара ши малайк даийти бен, оцу шина малайко доӀа дини бен. Оцу цхьана малайко доӀа до-кх: „Аллахумма аӀти мунфикъан халафа“, Везан Дела, оцу шен даьхниций комаьрша волчун, сагӀа луш волчун хурма бе и яцахь а, закат дӀалуш волчун, сагӀана хӀума луш волчун шен даьхни тӀера, Везан Дела, цуьнан даьхнех цунна беркат де ахь, и даьхни цунна деба де ахь, оцу даьхнех цунна эшам ма бе ахь, къеллах ларве ахь». Вукху малайко доӀа до боху: «Аллахумма аӀти мумсикан талафа», Везан Дела, оцу шен даьхниций бӀаьрг меттиг волчун, сутара волчун, закат дӀа ца луш волчун, сагӀа луш воцуш волчун оцу шен даьхниций, Везан Дела, цуьнан даьхнех тӀаьхьало беркате ма е ахь, цуьнан даьхнех эшам бе ахь, къеллах лара а ма ве ахь иза аьлла. Лераме бусалба вежарий, йижарий, малайкаша дина долу доӀа АллахӀ Дала сихонна жоп луш ду шуна.